Jeff, neis gwrdd chi. Mae yna gyfaill arall yma fyd. O, mae ie. Pwy yw hwn te? Wel, Bashir yw hwn, a mae'n, beth yw e, yw croesiad rhwng hebog y gogledd a hebog seca. Hebog seca yw'r aderyn maen nhw'n defnyddio yn y dwyrain canol i hela. Mae'n boblogaidd yn yr ardal hebogyddiaeth, ond be yw hanes cyffredinol y gamp yma fel petai? Wel, mae'n mynd ôl rhan fwyaf i'r canol oesoedd. Fel arfer, y boneddigion a'r brenhinoedd oedd yn hela gyda hebogiad. Fi'n barod i ryw raddau. Mae Rupert draw fyna. Mae'r hyn o bryd fi'n cyd darn o gig tu ôl yng Nghefni. Unwaith fi'n troi nawr, pan mae'r gloi, ddeith Rupert atai. Syth bin, byddwn i'n gweud. Unwaith yn gweld y cig? Unwaith yn gweld y cig, bydd arno ti. Oce, amdani. Reit te. Be sy'n anhygol yw pa mor agos yw'r aderyn atai. Fi'n gweld yn llyncu'r cig yna, a fi'n joio hwnna. Mae crafangau fe yn siarp, bod y maneg arnau, ond maen nhw'n fawr fyd. Mae fe'n edrych i fyw yn llygad i. Dwi'n mynd edrych i ffwrdd.